Okay, 3, 2, on. Yep. Yeah, as soon as yellow, we need your in. Good job. Time. Blue's in, yellow. Yellow's keeping it, orange is in the action. Don't let him get out. Don't let him get out. Good, Luke. Keep it, play out. Nice and sharp. Eyes on the ball now. 3, 2, 1. Four, two. Let's go again. Two, one. Good. One. Yes, come. Good. Excellent, well done. Eyes up. 3, 2, 1. Yes. One. Good. Good. Get it. Come on, Luke. Better. Come on. Better. Good. 3, 2, 1. Get it. Yes. In front. In front. No. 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 Yes, yes.
7-0. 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 7-0